k'ai leh tehꞈ. Uˬ miˬ laˇ ceˇ laˬ leh nawˬ maˇ miˬ baˬ ve ngaˬ hehˉ a gaˇ ve hk'e. A miˬ nehˉ ceh chi teˇ bon chaw ceˇ. Naˬ k'oˆ a yeˇ awˬ ba hpawˇ leh g'a hk'awˇ leh a miˬ nyi a. Chaw tawˇ hoˆ. Chaw ngaˇ ma, a pu hpaw deh chehˇ teˇ awˬ iˍ ciˉ awˬ mehˍ. Hk'e te ma pu liꞈ deh chehˇ teˇ awˬ na ciˍ awˬ. Hk'e te na lo ngaˬ na dawˬ na awˬ chi teˇ chehˇ heˆ hpaˇ lehˬ nyi ma hehˉ. Hk'e te iˍ shehˉ mvuhˬ ngawˬ ve a tuˇ heˆ. Shawˍ caꞈ k'oˆ hk'e a miˬ ceh leh bon chehˇ heˆ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ chi liˇ ma ve yehˬ ve g'aˇ miˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ leh htawˇ chehˇ yaˇ. Liˇ ma nyi teˇ hpaˍ liˇ k'awꞈ ve a meh awˬ gaˇ nawˬ. Nawˬ iˍ shehˉ ve yehˬ maˇ htawˇ iˍ chi teˇ g'aˇ chaw zuh chehˇ leh, a mawˬ yaꞈ nyi htehˇ htawˇ laˬ ha leh te. เฮือน และเสาเฮือนก็ต้องเอาไป เอาข้าวประปาไปติดตามเสาเฮือน จุดเทียนไว้แต่ สบายดีงามงามแบบลาวลาวภูมิใจ เมืองลาวของเฮาแผ่นดินลาวที่สมบูรณ์ มีการงานค้ำจุน